amigos do Rancho da Prosa, você que acompanhou alguma coisa já desse departamento importante do Paraguai, que é o departamento Carandiru, estou aqui com nada mais nada menos que doutora Cristina, ela que é a governadora do departamento. Doutora Cristina, é uma satisfação enorme, mais uma vez, nós estarmos aqui no Paraguai, mostrando esse Paraguai produtivo, mostrando esse Paraguai em franco desenvolvimento e alta produtividade. E nós estamos aqui para registrar esse momento e poder ser também o eco da voz desse povo que realmente trabalha e faz a diferença. Bueno, yo estamos muy feliz, en primer lugar, de demostrar de que cuando la gente organizada quiere, se puede. Y este es un pueblo muy laborioso. Canindeyú es un departamento que alberga a brasiguayos, a paraguayos. Y la grandeza de este departamento lo hemos hecho las dos orígenes, tanto los brasileros que eligieron Paraguay, que eligieron Canindeyú como su tierra porque han echado raíces aquí, tienen sus familias, tienen sus intereses y han unido sus esfuerzos con sus hermanos paraguayos y han hecho posible de que la laboriosidad y la riqueza de este suelo rojo que es característico de este departamento y por su altísima productividad se unan los esfuerzos y se demuestre de que aquí está la gente trabajadora, aquí enarbolamos la bandera del trabajo y esta es una lectura para todo el país de que este es un departamento altamente productivo y donde el mayor patrimonio son su gente. Y olha, y nós estamos aquí para comprobar todo isso. A hospitalidade que nós recebemos aqui em Canandiju, Paloma, Catuete, Salto del Guairá, toda essa região e muitas outras propriedades nós vamos estar mostrando para você ter noção do que é isso. Inclusive nós queremos convidar você que está aí no Brasil, em várias partes do Brasil, no Mato Grosso do Sul, em Rondônia, também na região central, na Bahia, muita gente nos acompanha nesse momento, para vir conhecer esse Paraguai produtivo. Agora, doutora Cristina, o que chama atenção é a grande qualidade genética, não só na pecuária, como também na produtividade de grãos. Várias empresas do mundo inteiro, as principais empresas do mundo inteiro, presente aqui no departamento de Carandiru. Assim é. E esta zona, hace cuestión de 30 días, era considerada zona de alta vigilancia bajo el control de vacunación para la fiebre aftosa. Hoy eso ha sido levantada. Eso para nosotros es un logro demasiado importante, porque hoy el mercado más exigente, que es el mercado de Chile, mercados de Asia, van a estar comprando nuestra carne. Y para nosotros hoy no solamente es importante la cantidad de hatos, sino la cantidad de masa. Eso es lo que nos interesa y yo creo que estoy segura que cuando hagamos nuestros viajes internacionales vamos a estar degustando nuestra carne fuera de nuestro país. Y eso es para nosotros un gran logro. Y esto que estamos produciendo casi 2 millones de toneladas de granos a nivel de departamento, esto yo creo que no pasa un año y vamos a estar industrializando. Vamos a hacer que ese grano que producimos y lo producimos tan bien, hagamos valor agregado. Y yo creo que las condiciones están dadas. Aquí están hombres y mujeres que son laboriosos, son trabajadores y hay una confianza a través de las instituciones financieras, a través de los bancos. ¿Por qué? Porque nosotros que estamos a cargo de las administraciones públicas tratamos de mantener la tranquilidad jurídica, la tranquilidad de los pueblos. ¿Para qué? Para que Canindeyú sea una opción de inversión. Lo que queremos es que la gente visite, que la gente conozca, porque esto realmente es una tierra bendecida por Dios y estoy segura de que esto es un gran mercado para la gente que quiere hacer valor agregado. E tem mais um fator importante, o grande passo que o departamento teve em relação do ensino superior. Várias universidades, o povo desta pátria literalmente feliz porque tem aqui uma continuidade de uma escola que é exemplo. Assim é, nós contamos com nossa própria universidade, tanto em las duas zonas, porque Canindeyú se caracteriza por duas zonas, la zona este del Canindeyú y la zona oeste del Canindeyú. En ambas zonas tenemos Universidad Nacional, universidad que ofrece
carreras importantes y carreras acorde a nuestra productividad, porque tenemos universidad en agronomía, en economía y también en administración, en derecho. Y es un departamento joven, pero está generando nuevas generaciones, que es el justamente preparando para cuando Canindeyú sea, y yo estoy segura que en menos de un año lo va a hacer, es un gran polo de industrialización de sus productos. Y para eso queremos recursos humanos y estamos preparando nuestras propias universidades. Y olha, você já viu falar no Eldorado? Esse aqui pode ser considerado um Eldorado da América do Sul. Você venha conhecer o que é este Paraguai produtivo. Muitas obras, muitas coisas acontecendo numa velocidade e uma tecnologia de ponta, porque o Paraguai, e principalmente o departamento de Canindeyú, conectado com o mundo. As principais empresas, as principais redes financeiras presentes nesta região. Quer dizer, daqui para o mundo com uma facilidade enorme, né? Así, esto es una, es un departamento que consideramos que es un modelo de sostenibilidad, porque aquí hay una diversidad de condiciones de trabajo. Aquí, como le dije, hay una riqueza de la agricultura, hay una riqueza de ganadería y tenemos un floreciente comercio turístico. Hoy Saltos del Guairá no solamente se conoce a nivel de país, sino a nivel internacional. La gente viene asiduamente, visita Saltos del Guairá. Hoy estamos muy orgullosos que los hermanos brasileros optan por venir a Saltos del Guairá a hacer sus compras y creemos de que esto prontamente, con el Museo del Agua que estamos haciendo sobre el río Paraná, va a ser una atracción turística y va a ser de que Salto del Guairá sea sostenible tanto en el comercio como también en el área turística. Só para você ter uma ideia, uma das principais e modelo empresa de reciclagem está com praticamente tudo pronto para vir para cá, para o Paraguai, departamento de Canindeyú, que vai ser exemplo, não só para o Paraguai, mas também para o Brasil. Uma empresa, equipamentos produzidos na Gazola, em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, com o desenvolvimento e a pesquisa tecnológica da OS Desenvolvimento e Pesquisas. Então aqui, literalmente, dentro de 90 a 120 dias aproximadamente, nós vamos mostrar através do Rancho da Prosa como é que se faz para reaproveitar todos os seus resíduos. E é isso que a gente quer convidar você. Paraguai não é apenas a região de fronteira de boas compras, de bons negócios, mas sim uma grande produtividade que é exemplo para a América do Sul. E eu quero deixar aqui o nosso espaço do Rancho da Prosa, governadora, para que a gente possa estar sempre presente para levar os bons projetos e mostrar o quanto esse povo é hospitaleiro e nós temos muito mais afinidade do que muitos brasileiros imaginam. Deviam passar um pouco mais para dentro do Paraguai para poder conferir tudo isso. Assim é. Este grande rio, esta grande água que es el símbolo de la unidad. Esto no es un símbolo de desunión. Esto, el río Paraná es el símbolo de unión entre dos pueblos, entre dos naciones, Paraguay-Brasil, Brasil-Paraguay. Yo le invito a todos, vengan y conozcan Canindeyú. No solamente ofrecemos comercio, agricultura, ganadería, tenemos las 75 mil hectáreas de bosque natural, que es la reserva del Maracayú, donde es una riqueza natural que yo estoy segura, así como ustedes le quieren a su Amazonas, nosotros también aquí en Canindeyú le queremos mucho a nuestra reserva del Maracayú. Entonces, aquí le estamos esperando, Canindeyú está con las puertas abiertas esperándole a los hermanos brasileros. Muchas gracias, mi saludo a todos. Sabe onde é que fica tudo isso? Bem próximo aqui do Cone Sul do estado do Mato Grosso do Sul e divisa com o Paraná na região de Guaíra, no Grande Lago de Itaipu. Então você fique ligado porque tem muita coisa bacana e a festa está apenas começando aqui em Paloma, no departamento de Canindeyú. Então segura porque tem muita coisa interessante para mostrar para você, meu amigo, meu irmão do Rancho da Prosa.